Horas di hita saluhutna, manang di dia pe hita maringanan. Tong ma didongani Tuhan. Songon naung somal tabaen manang tapatupa do konten. Sengaja hubuat judulna i ma taringot tu umpasa ni na sorang dohot hatana, songon on ma hatana. Mauliate ma parjolo tadok tu Tuhanta pardenggan basa i, na mangalehon ari na uli di hita saluhutna, suang songon i nang di hamu na bona ni hasuhuton. Mauliate ma tutu tongtong dohonon nami tu hamuna di gokhon nang di joujoumuna. Nuaeng pe tutu di naung simpul hita marsipanganon. Asa saudara ma i tu daging, saudara ma i tu bohi, sipalomak imbulu ma i antong sipaneang holiholi. Hata ni natuatua ma dohonon nami. Bagot na marhalto ma na niagatan di robean. Horas ma antong hami na mamanganhon, marlipat ganda ma di hamuna na mangalean. Di ari na uli on, di ari na denggan on, diontang hamu do tutu hami i ma di na tubu sada dakdanak baoa di tongatonga ni keluargamuna. Dijou hamuna hami i ma hulahulamuna. Asi ma tutu roha ni Tuhan. Asa pininta ni ulaonta, martangiang ma tutu hami tu Amanta na martua Debata. Asa tongtong gabe anak siganjang umur jala anak sipaihutihuton. Anak na bisuk ma tutu i tu joloan ni ari on. Na olo ma mangihuthon di angka poda ni natuatua, tarlumobi ma na olo mangihuthon di hata ni Tuhanta. Gabe ma tutu anak na boi pangalualuan, na olo ma i tutu parguruan, na olo marguru, na gabe boi ma i tutu anak pangalualuan di tongatonga ni keluargamuna tu joloan ni ari on. Suang songon i ma tutu di hamuna lae nami, iboto nami saluhutna manang keluarga. Sai ditambai Tuhan ma di hamuna angka hahipason, tarlumobi ma sijamaon ni tangan, sinur ma angka pahanpahananmuna gabe na niulamuna. Mangkirap ma tutu sian na dao, manggora sian na jonok. Asa boi tutu na gabe marburuburu i ma sada dakdanak na pinalumehon ni Tuhanta di tongatonga ni keluargamuna. Asa dohonon nami ma tutu hata ni natuatua. Asa sinuan ma tutu bulu godang, dompak ma i mata ni ari. Asa simbur ma tutu siuncok magodang, jala hipas ma siganup ari. Asa tubu ma tambinsu, jonokhon ni singkoru. Gabe ma tutu i ma anak na bisuk, jala martinodohon boru. Suang songon i ma di hamuna lae nami nang iboto nami, tongtong ma dohonon nami hata ni natuatua. Asa pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Tung tu dia pe tutu hamuna mangalangka, sai dapotan ma parsaulian. Sahat solu sahat ma tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat tahalashon, taharoani, manang tapoholi i ma siuncok. Di ari na uli, di ari na denggan on, sahat ma tutu liat gabe, sahat ma tu parhorasan. Jadi songon i ma hatana na boi tarpatupa hami, atik adong di angka undangan, baik di angka na mardongan sahuta, baik pe hita hulahula, nang di angka na mardongan tubu, manang di angka parsahutaon. Songon i ma songon hatana na boi tarpatupa niba. Alai tongtong ma iba, tongtong dohonon nami hata ni natuatua na mandok: Asa tangan do botohon, ujungna ma jarijari. Bangko ma tutu hata dohonon. Atik hurang ondol di angka pandohan, di na hurang singkop, sai jumolo ma iba marsantabi. Tongtong ma mangido iba tu tu hita saluhutna, asa tongtong mangolu channelta on, tongtong ma di-like, dikomen, di-share, di-subscribe. I ma parhehean Sihombing Channel. Horas, horas, horas.